Assalamualaikum, Bang Toyib. Standby. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Atorèpon Dias, keamanan santrè putri seumur hidup. Standby. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mas Kacong Karai sè bâdâ è Alkarawi, mator sakalangkong, jhughân Bang Toyib sè ta' pulang-pulang, mungkin pa'-teppa'na dâteng mangkèn. Sè bâdâ è Gledek Kemper, Lembung Bârâ', mator sakalangkong, ngèrèng standby. Jhughân terpantau, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, sè dâri Gili Genteng, Mas Dias, pajâgâna santrè binè' bagian keamanan, sè omor 19 taon 16 arè, ngèrèng standby, jhughân terpantau. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Bintara Saot. Lokalèpon Bang Toyib, mator sakalangkong, ngèrèng standby. Sè kedabling ka'dinto mangolang, èyatorè sè laèn. Assalamualaikum. Assalamualaikum, Kè Janggu è Rombi Tèmor bergabung. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Mas Ramadan. Sè bâdâ è Lenteng Bârâ', mator sakalangkong atas gabungannèpon. Gabung di frekuensi 14371. Ngèrèng è bingkèngnga Bang Ramadan, èyatorè. Assalamualaikum. Assalamualaikum, Pak Firman. Ikutan Sudin bhâi. Assalamualaikum, Kè Janggu è Rombi Tèmor. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Bapak Tijo. Sè bâdâ è Alkarawi, mator sakalangkong, sè selalu aktif jhughân marèli pangajiân Kuliah 371 melalui repeater 639 Angkasa. Ngèrèng, standby jhughân. Ngèrèng, èyatorè sè laèn è bingkèngnga Bapak Tijo. Assalamualaikum, Kang Santri, Gulu-Gulu bergabung. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ka'dinto bâdâ sè kedabling mangolang ka'dinto sareng Pak Farid. Sè bâdâ è Talaga, mator sakalangkong. Ngèrèng standby è bingkèngnga Pak Farid è Talaga Banaresep, èyatorè. Assalamualaikum, Bang Rino jhughân bergabung, standby. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Bang Rino. Mator sakalangkong, ngèrèng standby è bingkèngnga Bang Rino, sè kedabling, èyatorè. Mangolang ka'dinto. Iqbal ikutan standby. Ang ikutan kèya, standby. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Mas Iqbal sareng Mbak Bunga sè bâdâ è Lenteng Bârâ', mator sakalangkong atas gabungannèpon. Ngèrèng standby jhughân terpantau. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Mas Aang sè bâdâ è Banaresep Tèmor, è dâjâna Ghunong Pegghâ', mator sakalangkong, ngèrèng standby Mas Aang, abit ta' abung-gabung, èso'ona bergabung. È bingkèngnga Mas Aang, èyatorè. Assalamualaikum, Kang Santri bergabung. Ka'dinto sareng operatorèpon korang tengngen. Pasèra ka'dinto sè salam, waalaikumsalam. Sulmanan kalau kedengaran, cuma nimbrung, assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Èngghi Mas Kamandanu. Alhamdulillah, tapangghi polè Mas Kamandanu, mèghâ pajhâuwân. Ta' jelas ka'dinto pas, semma' ghâllu. Korang titèn ka sowarana. È bingkèngnga Kamandanu, pasèra ka'dinto mangolang, bâkènè' ka'dinto. Assalamualaikum, Dulmanan, kalau kedengaran, cuma nimbrung, langsung standby. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Èngghi mator sakalangkong Bang Dulmanan. È ka'dimma Bang Dulmanan ka'dinto? Manimbrung, Pak, di Betaal Tèmor, dilanjut standby. Èngghi mator sakalangkong Mas Dulmanan sè bâdâ è Betaal Tèmor. Nimbrung. Ya, mator sakalangkong, selamat bergabung. È bingkèngnga Bang Dulmanan, èyatorè. Assalamualaikum. Bang Nasir, Bulai Tèmor, ikut. Assalamualaikum. Al-Barokah kalabân Lao' Lu'-Ghulu' ikutan standby. Assalamualaikum, Kalebbhungan Bârâ' ikutan standby. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bang Nasir sè bâdâ è Polai Tèmor, mungkin Gheddu Tèmor ka'dinto, mator sakalangkong, ngèrèng standby. Jhughân terpantau, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Mas Al-Barokah sè bâdâ è Lu'-Ghulu', mator sakalangkong, ngèrèng standby. Jhughân terpantau, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Bang Abi Saib sè bâdâ è Kalebbhungan. Jhughân sareng Bang Musafir sè bâdâ è Sogian, mator sakalangkong, ngèrèng standby, bâkto korang samennit. Èyatorè, sè laèn. Munawas bergabung. Bergabung. Mriki Larangan ikutan standby. Assalamualaikum, Mas Ivan di Rembyak Timur bergabung. Jhughân ka Janggu' bân Lasem, begitu. Munawas bergabung. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pak Jagung sè bâdâ Partoran Lenteng, ngèrèng standby, jhughân terpantau. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mas Zen sè bâdâ Bilpora, jhughân terpantau. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mas Riki sè bâdâ è Larangan Gending, ngèrèng standby, jhughân terpantau. Mas Ivan sè bâdâ è Rumbio Tèmor, mator sakalangkong, ngèrèng standby, jhughân terpantau Kè Janggu' yang diwakili oleh Mas Ivan, jhughân Kè Lasem sè bâdâ è Rumbio Tèmor. Ka'dinto ampon maso' dâ' bâktoèpon, ngèrèng sadhâjâna langsung standby. Tè'-dântè' acara Kauliya 371 dimulai, tè-ngatè saos, extra mic-èpon. Tako' bâdâ sè kapencet. Ngèrèng sadhâjâna, insyaallah lagghu' bisa tapangghi polè. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Abu Nawas Takmir. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. عن أبي الدرداء رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: فضل العالم على العابد كفضل القمر ليلة البدر على سائر الكواكب، وإن العلماء ورثة الأنبياء، وإن الأنبياء لم يورثوا دينارا ولا درهما، وأورثوا العلم، فمن أخذه أخذ بحظ وافر. الصبح بدا من طلعته، والليل دجا من وفرته، فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. كنز الكرم عذب الكلم، هادي الأمم لشريعته، أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. سعت الشجر، نطق الحجر، شق القمر بإشارته. جبريل أتاه ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. جبريل أتاه ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. نال الشرفا والله عفا عما سلفا من أمته. فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا من طلعته، والليل دجا من وفرته، فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. كنز الكرم عذب الكلم هادي الأمم لشريعته، أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. سعت الشجر، نطق الحجر، شق القمر بإشارته. جبريل أتاه ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. جبريل أتاه ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. نال الشرفا والله عفا عما سلفا من أمته. فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا من طلعته، والليل دجا من وفرته، فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. كنز الكرم عذب الكلم، هادي الأمم لشريعته، أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. سعت الشجر، نطق الحجر، شق القمر بإشارته. جبريل أتاه ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. جبريل أتاه ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. نال الشرف والله عفا عما سلف من أمته، فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا من طلعته، والليل دجا من وفرته، فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. كنز الكرم عذب الكلم، هادي الأمم لشريعته، أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله مبيد الأنام ومعيد الرمام. والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد المبعوث رحمة للأنام وعلى آله وأصحابه السادة الكرام. أصبحنا وأصبح الملك لله، وأمسينا وأمسى الملك لله رب العرش العظيم. اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور. اللهم اجعل صباحنا صباح الصالحين ومساءنا مساء الصالحين. اللهم ارزقنا خير الصباح وخير المساء وخير القضاء وخير القدر. ونعوذ بك من شر الصباح وشر المساء وشر القضاء وشر القدر. أصبحنا في أمان الله وأمسينا في جوار الله. اللهم اجعل أول يومنا هذا صلاحا وأوسطه نجاحا وآخره فلاحا. اللهم هب لنا قولا صادقا وعملا صالحا وفرجا عاجلا. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. اللهم افتح لنا أبواب حكمتك وانشر علينا من رحمتك وامنن علينا بالحفظ والفهم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه وابتعاده. اللهم إنا نسألك نفسا مطمئنة تؤمن بلقائك وترضى بقضائك وتقنع بعطائك برحمتك يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلاة تبلغنا بها المطالب والمقاصد، وتمنع عنا شر كل عدو حاسد. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه صلاة عبد قلت حيلته ورسول الله وسيلته، وأنت لها يا إلهي ولكل كرب عظيم، وفرج عنا ما نحن فيه بسر بسم الله الرحمن الرحيم. أما بعد. Para pendengar, para pencinta setia Qauliyah 371 sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, tor jhughân sè sadhâjâna insyaallah sami-sami molja'aghi Allah, bil akhas sadhâjâ para ulama, para kèyaè, ma' kaè, kèyaè, ghuru ngajhi, sadhâjâ para ustad, sadhâjâ para ibu nyai, sadhâjâ para ustadzah, langkong-langkong sè nètènè Qauliyah 371 è pagi samangkèn. Pagi lerressa bâdâ nèng è tangghâl 22 bulân 11 2020. Sè sabellunna dhân kaulâ mator sakalangkong dâ' ka sè sadhâjâna jhughân bhâdhân kaulâ molja'aghi. Tan-tarètan tor jhughân ca-kanca sè aktif setiap pagi aparèng bhântowanèpon. Mandhâr-mandhâr Allah aparènga bâlessan sè sanget rajâ. Aghânjhâr Allah kalabân ghânjhârân sè sanget rajâ. Jhughân mandhâr-mandhâr sadhâjâna èsapora'a sareng Ghustè Allah dhusa-dhusana. Amin ya rabbal alamin. Sè memperluas pancaran Qauliyah 371, sè pancar ulang melalui banyak frekuensi. Saè frekuensi 2000 meteran lèbât organisasi Orari atau organisasi Rapi. Sè sadhâjâna dâ' ka operator-operatorra dhân kaulâ ngatorraghi bânnya' sakalangkong. Sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ molja'aghi jhughân sè memperluas pancaran Qauliyah 371 sè èpancar ulang melalui FM radio. Maaf sabellunèpon dâ' ka sè ghâdhuwân pamancar FM, tolong selalu FM-nya di-recheck, diuji coba, dicek. Karena banyak dari pendengar pencinta sè mèrengngaghi melalui radio, bilâ la ta' saè, panèka nelponna, panèka kelluhanna ngobungi kaulâ. Sedangkan kaulâ kan ta' onèng pasèra sè memancarkan FM panèka. Terutama daerah Pantura, daerah Pantura, ca'èpon è ka'dissa' bâdâ FM, Rada FM. Seringkali tidak memancarkan dengan baik. Dan nèka kelluhanna èparèngaghi ka kaulâ. Dhâddhi parlo sè ghâdhuwân FM radio ngatorraghi pancaran FM-èpon jhâ' dâri ka'dimma. Melalui FM-nya sendiri, jhâ' dipancarkan melalui desa ini atau kecamatan ini. Dhâddhi jhâ' bâdâ kelluhan, parèngè tao nomer handphonenna FM nèka. Dhâddhi kelluhanna sopajâ ta' dâ' kaulâ. Kaulâ sè ajâwâbhâ kadhi napa jhâ' rèng dhân kaulâ memancarkan Kuliah 371 nèka dâri frekuensina 2 meteran 14371. Ka'dinto sè parlo èkaonèngè dâ' ka sè ghâdhuwân pemancar-pemancar FM. Jhughân sè memancarkan melalui internet, Sentarius Sumekar. Sè sadhâjâna jhughân bhâdhân kaulâ molja'aghi, jhughânan sè memancarkan langsung melalui pengeras-pengeras suara. Saè sè èpancarraghi melalui pancaran speaker masjid, pancaran speaker musholla, pancaran speaker è po'-compo'. Sè dâ' sadhâjâna jhughân bhâdhân kaulâ ngatorraghi beribu-ribu banyak terima kasih. Mator sakalangkong. Mandhâr amalla ètarèma Allah. Dhâddhiyâ lan-jhâlân bhâghussa. Tor dhâddhiyâ lan-jhâlânna ibadana. Tor dhâddhiyâ bâgiyân daripada jihad tor berjuang neng dâlem jhâlân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ molja'aghi. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. È pagi samangkèn, bhâdhân kaulâ bisa mangghi'i sadhâjâ para pendengar, para pencinta Kuliah 371, kalabân ngatorraghi ajhâghân-ajhâghân penting. Ajhâghân-ajhâghân penting sè ta' bâ-obâ, ma' lako rowa-rowa sè èajhâghâghi, insyaallah tidak akan pernah berhenti. Ta' kèra bhâkal ambu, ta' kèra bâdâ dhi-budhina. Kecuali adhi-budhi orèngnga. Kecuali kaulâ bân panjhennengngan panèka, ponapa, salagghi'en èparèngè kakellaran, kakowadhân, kasèhadhân, barokah, omor barokah, tettep ajhâghân panèka ta' kèra obâ. Ta' bisa rè-marè. Pertama, Qauliyah 371 ngajhâk dâ' ka sadhâjâna kaangghuy sami-sami mabânnya'a adzikkir dâ' ka Allah. Mabânnya'a adzikkir dâ' ka Allah. Karena jelas, orèng sè nyaman, orèng sè tennang, orèng sè tuma'nina, orèng sè aman, sè bânnya' dzikkirra dâ' ka Allah. Kènga'è katennangan, kanyamanan, kaamanan, jhâ' sarè neng dhunnya. Jhâ' sarè neng è sennengnga dhân kaulâ mangghi'i senneng, jhâ' sarè neng è bhungana dhân kaulâ mangghi'i bhunga, jhâ' sarè jembhâr neng dhân kaulâ mangghi'i jembhâr kalabân sabâb dhunnya. Dhunnya nèka sennengnga nèpo. Dhunnya nèka sennengnga nèpo, dhunnya nèka jembhârra nèpo, dhunnya nèka aman tor tuma'nina nèpo. Sè tadâ' tèpowan, manabi dhân kaulâ mangghi'i kasennengngan, kabhunga'an, kajembhârân, kaamanan, katuma'ninaan pun, dhâri sabâb adzikir dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sadhâjâna kaom lakè'an mandhâr-mandhâr ègolongaghina dâ' ka adz-dzakirun lillah. Tor jhughân sadhâjâ para kaom binè'an mandhâr-mandhâr ègolongaghina dâ' ka adz-dzakirat lillah. Amin, amin, ya rabbal alamin. Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad. Ghi' èpangghina ponapa sè èkamampo mangghi'i dzikir dhâri sighat ponapa abisaos. Kalabân la ilaha illallah afdhaluz dzikri, èyatorè. Kalabân istighfar, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Astaghfirullah min kulli dzambin azim, la yaghfirudz dzunuba illa anta. Adzikir kalabân jhughân sighat-sighat akadhi hamdalah, alhamdulillah. Istighfar. Hamdalah. Insyaallah, pojhiyân-pojhiyân kaulâ bân panjhennengngan dâ' ka Allah. Insyaallah jhughân munajat-munajat bhâdhân kaulâ dâ' ka Allah. Laèn sè kalabân tèngka, adzikir kalabân ta'at, adzikir kalabân ibadana, adzikir kalabân ta'at, adzikir kalabân ibadana. Kita sè arassa'aghi bânnya' kasala'an, bânnya' kakalèrowan, bânnya' dhusa dâ' ka Allah, adzikir kalabân tobhâddhâ, adzikir kalabân du'ana, adzikir kalabân aghâbây bhâghus ka rèng laèn. Aghâbây bhâghus ka rèng laèn. Wah, nèka dzikir mapan nèka. Dzikir lèbât ghuli kaulâ bân panjhennengngan, lèbât tèngka kaulâ bân panjhennengngan, adzikir kalabân aghâbây bhâghus ka rèng laèn. Adzikir aghâbây senneng ka rèng laèn. Adzikir kalabân abhânto kabhutowanna rèng laèn. Adzikir kalabân matekka hajhâddhâ rèng sè laèn. Adzikir kalabân ponapa? Adzikir kalabân aghâbây bhâghus, aghâbây lebbi manfaat kaangghuy kapentingan rèng laèn. Adzikir kalabân, ya, tawakkal ka Allah. Kaulâ bân panjhennengngan orèng-orèng mukmin sè kalabân kaimananna buktèyaghi torè kalabân tawakkal. Adzikir kalabân tawakkal ka Allah. Karna dhân kaulâ pernah mangghi tafsirna ayat sè ka'dimma Allah adhâbu, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Udzkuruni adzkurkum." Ènga'a dhibi'in bân kabbhi dâ' ka sèngko', adzkurkum, maka males sèngko' kum dâ' ka bân kabbhi kalabân sèngko' ènga' dâ' dhibi'in bân kabbhi. Panèka dhân kaulâ pernah mangghi tafsirra, "Udzkuruni bit-tawakkul, adzkurkum bil kifayah." Ènga'a dhibi'in bân kabbhi dâ' ka sèngko' kalabân tawakkalla bâ'na, kalabân pasrana bâ'na, kalabân parcajâna bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala tempatta kaulâ bân panjhennengngan, kennengnganna kaulâ bân panjhennengngan, pangongsè'na kaulâ bân panjhennengngan, kaangghuy menyerahkan semua ponapa sè bâdâ neng dâlem kaodi'ân panèka dâ' ka Allah. Ponapa sè èbâlessaghi Allah? "Adzkurkum bil kifayah." Allah Ta'ala bhâkal males kalabân aparèngè kacokobhân. Kacokobhân nèka malarat, ma'. Karna abâ' pangarona dâ' polè èngghi nèka kalabân rang-korang, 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 rang-korang. Lako korang. Terutama bilâ abâli dâ' ka rejekkè lagi, ma'. Tadâ' manossa sè pas merasakan ollè cokop kalabân rejekkè. Lako korang, lako korang. Panèka sè dhâng-paddhâng mola karjhât lakar abâ' neng dâlem kakorangan ongghu. Lakar jhât anggaran bâlânjhâ keluarga jhât ta' notot, ompamana. Bânnya' bâlânjhâ, bânnya' keluarga sakonè' bâlânjhâ. Bânnya' keluarga sakonè' bâlânjhâ. Sakèng keluargana sakonè', sakonè' bâlânjhâ, kala tot-patot. Nèka bânnya' keluarga sakonè' bâlânjhâ. Nèka bisa-bisa bikin pusing nèka. Bisa-bisa bikin posang nèka èngghi. Manabi ta' ghâdhuwân tawakkal ka Ghustè Allah, kalabân usaha sè ongghu, kalabân kasab sè bhendher, pas passra'aghi ka Ghustè Allah. Insyaallah Allah bhâkal malès rejhekkè, èbhârengngè kalabân Allah aparèngè kacokopan. Kacokopan panèka, masyaallah, nè'mat sè èrep-arep abâ' nèka, Ma'. Orèng sè èberri'i kacokopan sareng Ghustè Allah nèka, Ma', ghi' ta' kodhu bânnya'. Mon kaulâ bân panjhennengngan rep-arepna kalabân katacokop kodhu sè bânnya', dhâggi' mala ta' cokop polè nèka, Ma'. Mala ta' cokop polè. Dhâddhi serra'aghi ka Pangèran laju. Serra'aghi ka Allah. "Ya Allah, abdhina pasra ka ajunan. Papeddhângngaghi jhânjhina ajunan dâ' ka dân kaulâ kalabân ajunan kasokan aparèngnga kacokopan dâ' dân kaulâ." Dhâddhi manabi Allah sè aberri' kacokopan, kan berarti kita èator Allah nèka, Ma'. Dhing la Allah ngator kaodi'ân kaulâ bân panjhennengngan, ya senneng la. Coma atorna Allah nèka kan ghi' mèlè kèya, Ma'. Terutama mèlè ka kellas imanna kaulâ bân panjhennengngan. Mon imanna kaulâ bân panjhennengngan ghâ-oghâ. Mon imanna kaulâ bân panjhennengngan nèka ghâ-oghâ, Allah Ta'ala jhughân maghâ-oghâ kèya. Napa? Ghi' ngowasanè kaulâ bân panjhennengngan nèka. Tatapè kaulâ bân panjhennengngan mon imanna nèka ongghu-ongghu, imanna nèka kowat, imanna sekken, ya, insyaallah Allah Ta'ala bhâkal napa? Ngowasanè parkara kaodi'ân kaulâ bân panjhennengngan jhughân kalabân sekken. Ya, ollè kacokopan nèka pon alhamdulillah. Jhâ' okor kacokopan nèka cokop kalabân materi sè bânnya', kalabân kasoghiyân. Mala dhâggi' tamba soghi, tamba soghi. Korang bânnya' orèng-orèng sè soghi cokop apa? Oladhi orèng-orèng sè soghi cokop, napa? Justru sajân tamba soghi, sajân apan-pan bhâi, sajân apan-pan, sajân, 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 sajân tamba. Rencanana so' rajâ pasanan. Pangaterrona so' atamba, pagghun, pon. Mangkana modâ ka pangajiân dâri sè ri'-bâri'na. Pangajiân dâri sè ri'-bâri'na, sè ka'imma kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ para pencinta pendengar Qouliyah 371, tantangan sè èadhebbhi neng dâlem kaodi'ân nèka. Arebbhâghi, pertama, tantangan dâri pangaterrona. Tantangan dâri pangaterrona. Buh, mon pangaterrona sajân atamba, Ma'. Mon pangaterrona sajân atamba, korang soghina, Ma'. Korang soghina. Dhâddhi, pet-napet, pet-napet nè penting, pet-napet. Napet-napet ghi, napet pangaterro nèka. Andi' artè abâ' ta', napa ghi? Abâ' nèka ta' ridha, abâ' jhâ' sampè' aridha'i dâ' ka pangaro-pangarona terro nèka. Berusaha kaulâ bân panjhennengngan kaangghuy pet-napet, pet-napet, pet-ngempet, pet-ngempet. Nahan maksudnya ghi, nahan, menahan, menahan. Menahan dari segala macam-macam keinginan bân kemauan. Mon mau abhujâng malolo, ta' osa tahan. Justru toro'aghi, Ma'. Olor, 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 olor. Jhâ' sakèng orèng nar pè'-kopè'an, no. Jhâ' sakèng orèng nar lajângan, no, pè'-kopè'an, no. Nemmo angèn nyaman, nemmo angèn nyaman, bulâ bennang talè nèka ghi' lanjhâng olor, Ma', olor. Molaè sajân tèngghi. Molaè sajân tèngghi. Coma, mon dâ' ka hal-hal sè berkaitan kalabân kaulâ bân panjhennengngan merasakan puas, merasakan senneng, merasakan bhunga kalabân materi, kalabân dhunnyana, kalabân artana, kalabân kasogi'ânna. Wah, keinginan bân kamaowanna jhâ' pas olor-olor. Pagghun ta' mendheng, Ma'. Ta' mendheng. Ta' mendheng. Orèng-orèng sè sajân tamba soghi lakona sajân tamba rowet. Orèng-orèng sè sajân tamba soghi, bânnè sajân tamba nyaman, bânnè kalabân abân soghi pas nang-tennang, ju'-toju', ko'-roko'an, ngènom kopi. Bânnè ngaruh. Nèka. Mèkkèrè dhunnyana tako' korang, mèkkèrè usahana tako' rogi, mèkkèrè, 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 ella, buthak. Buthak, buthak. Buthak. Mangka kaulâ enga' dâ' ka sèttong syi'ir. Enga' dâ' ka sèttong syi'ir sè èpangghi'i. Syi'ir nèka neng kètab. Èpangghi'i neng kètab napa, ghi? Neng kètab Umairah, napa? Neng kètab Umairah, napa? Nah, kètab Qalyubi, to. Ah, bânnè. Bânnè, mangghi è kètab. Duh, ya Allah. Bujairimi Iqna. Nah, neng Bujairimi Iqna. Bâdâ kètab fikih nyamana Iqna. Nah, syarahèpon nèka nyamana kètab Bujairimi Iqna. Lah, neng dâlem kètab Bujairimi Iqna nèka, pas bâdâ syi'iran sanèka. "Tsalasatun laisat laha nihayah, al-amnu was-sihhatu wal kifayah." "Tsalasatun laisat laha nihayah, al-amnu was-sihhatu wal kifayah." Al-amnu was-sihhatu wal kifayah. Harapan odi', arebbhân odi' salanjhângnga dâlem kaodi'ân nèka, kadhi napa sè ta' ghâ'-pegghâ'â, kadhi napa sè ta' ghâ'-pegghâ'â kaodi'ân manabi tello', kèngèng tello' parkara nèka. Tsalasatun laisat nihayah. Tello' tadâ' tok-totogghâ, ya pagghun totok maksoddhâ. Sè maksod tadâ' tok-totogghâ asambhung neng è dâlem masa kabhutowan neng dâlem kaodi'ân nèka. Sè samasa kaulâ bân panjhennengngan laghi' bâdâ neng è dâlem kaodi'ân nèka, kadhi napa tello' sè èarep manabi ta' ghâ'-pegghâ' neng è dâlem kaodi'ân nèka. Ponapa sè tello'? Al-amnu, pertama aman. Nah, aman. Sapa sè ta' terro aman? Sè ngabâssaghi naghârâ pon kadhi panèka kabâdâ'ân ta' ghi, Ma'? Huh. Ghi sala nabâ' kèra. Malo ka'-mokka' berita neng è HP engko'. Ma' mokka' berita neng è TV engko'. Ma' lako mokka' berita neng radio, cè' la ètotop radio ro. Cè' la ètotop TV ro. Cè' la ta' èangghuy HP-na ro. Dhâddhi lako nemmo pemberitaan-pemberitaan sè ta' nyaman, sè nyambi ta' aman katon dâ' ka bâ'-abâ' nè, Ma'. Terutama kaulâ bân panjhennengngan orèng mukmin. Nah, orèng mukmin apa sè cè' lakar kita orèng sè iman ngabâssaghi ta' nyaman, ngoladhi ta' nyaman, ngarassa'aghi ta' nyaman kalabân kaimanan. Panèka musibah, Ma'. Panèka musibah. Ngèdhing berita di Jakarta begini, begitu, begini, begitu. Aduh, ya Allah. Bilâ naghârâ kaulâ bân sampèyan sè ongghu-ongghu aman, ya. Nèka laghi' corona, ghi' ta' ghellem dâ' rè-marè, nè. Ghi' ta' ghellem dâ' èlang dâri naghârâ kaulâ bân panjhennengngan, bahkan bânnè ghun coma negeri nèka, dunia, insyaallah. Ghi' bâdâ sè ampon la, alhamdulillah. Cuman Indonesia ampon la, ca'èpon kabhâr nèka. Indonesia ampon la bâdâ tingkat sè palèng, bâdâ neng tingkat, peringkat palèng mabâ ampon. Peringkat palèng mabâ ca'èpon Indonesia nèka tèmbhâng bân naghârâ-naghârâ sè laèn. Tapè pagghun dampa'na nèka dâ' ka masyarakat, terutama dâ' ka perekonomian, nèka laghi' bâdâ pengaruh-pengaruhna nèka. Nèka tan-tarètan sadhâjâ, mangkana sareng olama, kaulâ bân panjhennengngan èijazai kalabân èpakon maos shalawat. Sè serrèng dân kaulâ maosaghi shalawat nèka. Allahumma shalli wa sallim وبارك على سيدنا محمد الهادي إلى طريق الملة، وبجاهه اصرف عني، وبجاهه اصرف عني كل مرض وألم ووجع وعلة. Nèka èpakon maos pagi lastarè sobbhu pèttong kalè, maos salastarè solat maghrib jhughân pèttong kalè. Salamet dâri cem-macemma panyakèt. Allahumma shalli wa sallim wa barik. Bâ, kaulâ bân panjhennengngan mon maca nèka, nèka tamaso' abhânto ka naghârâ. Di samping kabhutowanna abâ' dhibi' jhughân membantu negara. Sopajâ panyakèt-panyakèt sè bâdâ è naghârâ nèka èangka' sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, èpanyèmpang dâri naghârâ kaulâ bân sampèyan. Iyâ, ta' pas sadhâjâna mon panyakèt lako bâdâ. È dimma bâdâ kaodi'ân tadâ' panyakèt, lako bâdâ panyakèt. Kèng jhâ' rang-karang. Mon rang-karang sajân dâteng ongghuwân dhâggi'âna. Mon jhâ' tadâ' panyakèt, pas èkè'-panyakè'aghi, pas sakè' ongghuwân. Nah, iyâ, mè' dâteng ongghu panyakèt dhâggi'ân. Virus Covid-19 nèka, Ma'. Torè kaulâ bân panjhennengngan sè mèreng-mèreng nèka, terutama pencinta Qauliyah 371, torè maos shalawat nèka, pagi pèttong kalè, lastarè sobbhu pèttong kalè, lastarè maghrib pèttong kalè. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadinil hadi ila thariqil millah, wa bijahihi isrif anni kulla maradin wa alamin wa waja'in wa illah. Mon bisa tambahin polè ponapa sè biyasa èmaos Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma anta rabbi, la ilaha illa anta, alaika tawakkaltu, anta rabbul arsyil azim. Ma syaa Allahu kana wa ma lam yasya' lam yakun. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. A'lamu anna Allaha ala kulli syai'in qadir, wa anna Allaha qad ahata bi kulli syai'in ilma. Allahumma inni a'udzu bika min syarri nafsi wa min syarri kulli dabbatin anta akhidhun bi nasiyatiha. Inna rabbi ala siratin mustaqim. Nèka cokop maos pagi tello kalè, lastarè maghrib jhughân tello kalè. Bhârengngaghi bi' shalawat sè ghellâ'. Ghi sami nyo'on ka Pangèran salamettaghi dâri cem-macem, cem-macem panyakèt. Aman, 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 naghârâ aman, daerah aman, kecamatan aman, dhisa aman, kampong aman, rumah tangga aman. Amin ya rabbal alamin. Lebbi-lebbi torè kaulâ bân panjhennengngan èparèngè èbher man-nyaman odi' bi' kalowarga, èbher man-nyaman odi' bi' tatangghâ, èbher man-nyaman odi' bi' padâ Islamma. Soal sakonè' mangghi'i ta' nyaman, jhâ' ro'-toro'aghi mon kodhu orèng laèn kodhu noro' ta' nyaman. Jhâ' sampè'. Kan kadhâng-kadhâng abâ' ta' nyaman jhughân bâdâ, Ma'. Ta' nyaman bi' sapa? Yâ, ta' nyaman bi' padâ manossana nèka. Encèn nèka dhâddhi ujian kabbhi. Bhâghus jhubâ', bhâghus jhubâ', bhâghus jhubâ', bhâghus jhubâ', bhâghus jhubâ', bhâghus jhubâ'. Kabbhi nèka ujian dâri Ghustè Allah. Ujian dâri Allah, cobaan dâri Ghustè Allah. Ècoba kalabân bhâghussa, ècoba kalabân jhubâ'na, ècoba kalabân sennengnga, ècoba kalabân rèkongnga, kan sapanèka. Dhâddhi abâ' along-polong satarètanan, laèn-laèn èbher, Ma'. Kaulâ bân panjhennengngan kan laèn èbher. Dhâddhi kadhâng-kadhâng cè' bâdâ ta' setel la kadhâng. Tapè abâ' mon mangghi ta' setel dâri orèng laèn, jhâ' sampè' nyambi ta' setel abâ' justru orèng laèn ta' nyaman ka abâ', jhâ' sampè' sanèka. Jhâ' sampè' orèng laèn nyambi ta', jhâ' sampè' orèng laèn, nah, napa polè kaulâ bân panjhennengngan ta' manyaman orèng. Jangan-jangan, jhâ' sampè' abâ' ta' manyaman orèng. Orèng laèn dâ' remma sè ta' manyamana ka abâ'. È jhâlân abâ' kodhu manyaman ka orèng laèn. Conto saos, ghi. Conto. Allah Ta'ala pernah adhâbu dâ' ka Nabbhi Musa. Allah Ta'ala pernah adhâbu dâ' ka Nabbhi Musa, "Ya Musa, idza aradta an takuna saliman minan nas, "Idza aradta an takuna saliman minan nas, fala tadzkur li ahadin minhum illa bi khairin." He Mosa, mon bâ'na terro salamet dâri orèng laèn, mon bâ'na terro salamet dâri orèng laèn, karna dâri orèng laèn ghâmpang ta' masalamet bâ'na, ya karna sabâb bâ'na. Nah, jadi kita ngghi. Kan tadi, Ma', ghâmpang orèng laèn ta' masalamet abâ', Ma'. Karna perilakuna kaulâ bân panjhennengngan sè korang baik terhadap orang lain. Ini. Saya sadhâjâ salamet. Buh, tugas sè bâdâ nè la ta' kellar, Ma'. Aduh. Tanpa kaulâ bân panjhennengngan mempunyai hubungan jelek ka orèng laèn, la ghus-bhâghus bân orèng laèn. Aduh, ngadhebbhin tanggung jawab kaangghuy teppa' alakona, kaangghuy teppa' atèngkana, kaangghuy teppa' apola, kaangghuy teppa', teppa', bhendher, bhendher, bhendher. Aduh, panèka malarat, Ma'. Malarat. Malarat, tarètan, malarat. Mangkana jhâ' nambâ bânnya' tèngka, la. Jhâ' nambâ bânnya' tèngka, la. Èngghi, torè la, mon Qauliyah 371, kita pendengar pencinta Qauliyah 371, ngajhâk bânnya' dzikir, la bânnya' dzikir, torè. Bânnya' dzikir. Terutama dzikir sè bisa nyambi abâ' dâ' sajân mangghi'i nèka, sajân mangghi'i kaamanan, iyâ, kacokobhân, iyâ. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi dhâbuna Nabi Musa, dhâbuna Allah Ta'ala dâ' Musa, "Mon bâ'na Musa terro salamet dâri orèng laèn, terro salamet dâri jhubâ'na orèng laèn, fala tadzkur li ahadim minhum, fala tadzkur li ahadim minhum illa bi khairin." Sènga' bâ'na jhâ' adhungèngan, jhâ' aca'ca'an, jhâ' aca'ca'an, jhâ' aca'ca'an jhubâ'na rèng laèn. Jhâ' ngaca'ca'an jhubâ'na rèng laèn, jhâ' aghâjâ'ân jhubâ' ka rèng laèn, mon terro bâ'na ta' ollèya kajhubâ'ân dâri rèng laèn. Mon bâ'na terro dhâddhi salamet dâri rèng sè laèn, aman dâri rèng sè laèn, jhâ' ngaca'ca'an jhubâ'na rèng laèn, ayu kacaca bhâghus-bhâghus rèng laèn. Karna orèng sè kacaca jhubâ'ân bân sampèyan, pastè orèng rowa mon lagi salaggina orèng mukmin, pagghun andi' bhâghus, ya bhâghus bhâi la kacaca. Acaca jhubâ'ân orèng. Napa sè ta' èkanyaman abâ' dâri rèng laèn? Ya pèkkèr kèya la, masa' neng dâlem abâ' pas tadâ' jhubâ'ân kèya nè, Ma'? Perbaikin kajhubâ'ân sè bâdâ neng è abâ' ghâllu. Baru mon mampu memperbaikin kajhubâ'ân orèng laèn, ya torè. Ya torè. Padâna bân nèka ghâllu, ghi, torè. Kita ommat Nabi Muhammad, koca' ommat khairul umam. Ukhrijat linnas. Allah adhâbu, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas. Ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar." Dhâddhi istimewana ommat Nabi Muhammad, sè pas tercipta ommat Muhammad dhâddhi khairal umam, dhâddhi palèng bhâghus ommat, karna ommat Muhammad andi' bhândhâ duwâ' cè' jâ-rajâna. Sè nyambi dhâddhi bhâghus ommat ètèmbhâng daripada ommat-ommat sè laèn. Sè dhâddhi bhâghussa kita ommat Muhammad daripada ommat-ommat sè laèn. Ponapa bhândhâna? Ta'muruna bil ma'ruf. Marènta sè bhâghus, nyoro sè bhâghus. Wa tanhauna 'anil munkar, bân nyegghâ, alanglang, alarang, mencegah, menahan hal-hal kejelekan. Nyegghâ parkara jhubâ'. Sè èparènta bhâghus kaadâ' rè sapa? Sè ècegghâ'â jhubâ' kaadâ' rowa sapa? Dhâddhi, mon orèng laèn èkanalè jhubâ', kaulâ bân panjhennengngan mamarèntahkan, mon nèngalè orèng laèn jhubâ', abâ' malè kabitong dhâddhi khairul umam, cegghâ jhubâ'na orèng laèn rowa. Cegghâ jhubâ'na orèng laèn rowa, coma okor. Abâ'na sè nyegghâ jhubâ'na orèng laèn rowa, kodhu pas satèmbhâng kalabân nyegghâ jhubâ'na abâ'na dhibi'. Abâ' dhibi' kan ta' korang dhâri jhubâ' kèya. Abâ' dhibi' kan ta' korang sala dhâri abâ', kan ta' korang kasala'an kèya neng dâlem abâ'. Waduh, mon ngokor kasala'an ka orèng laèn, ma', bisa jadi katon-katon bânnya'an salana abâ'. Kan sanèka jhâlânna ghâllu, jhâlânna kan sanèka. Kor-okor bân kamampuan, jadi ngabâ' polè napa ghi, ma'? Ngajhâk bhâghus ka orèng laèn nèka ghi' bhindhânan, dah. Ta' berisiko maksudnya. Torè, abhâjâng, torè, adzikir, torè, asholat, torè, apowasa, torè, asholat sunnah, torè. Kan ghâmpang, kan? Teppa' tèng bâgi'na orèng aghâbây sala. Napa polè sè aghâbây sala, teppa'an orèng sè jhâ' lakar ta' endâ' èpateppa'. Apakah dipaksakan itu harus jadi yang tepat? Mon lakar orèng ta' endâ' teppa', ya jhâ' dhâddhi orèng teppa' èpaksa. Tako'-tako' dhâggi' abâ' dhibi' sè sala. Ya, bânnè, maaf, maaf, bânnè kaulâ ta' ajhâlânnaghina kabhutowan odi' dhâddhi abâ' èpalaèn Allah palèng bhâghus ommat karana marènta bhâghus nèka. Coba bhunten. Coma ngokor marèntana abâ' bhâghus ka orèng laèn, ngokor jhughân nyegghâna kajhubâ'ân-kajhubâ'ân orèng laèn, kan kodhu okor ka dhin dhibi', ma'. Saponapa sih kabhutowanna sampèyan dâ' kabhâghusân? Ya, ini kan. Saponapa sih jhughân kabhutowanna kaulâ bân panjhennengngan nyèmpang jhâu dâri kajellèkan, dâri kajhubâ'ân? Kan kodhu okor ka dhin abâ' ghellâ', kodhu okor ka dhin dhibi', kan? Kodhu okor ka dhin dhibi'. Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad. Polana jhâ' bâdâ ongghu, ma'. Torè. Catet hadis nèka. Bâdâ dhâbuna Kanjeng Nabi sanèka. Catet. Catet. Iyâ kala' pulpenna. Pulpenna kala'. Torè pondhut, pondhut pulpenna, pondhut pulpenna. Iyâ, sè jhâ' lakar pernah mangghi dhâbu nèka. Iyâ, sokkorè, alhamdulillah, berarti bâdâ sè ngowaten ka sampèyan sopajâ ta' ghâmpang sampèyan loppa. Sè jhâ' ta' tao sakalè, catet, catet. Catet. Ui. Woi, catet. Kala' pulpen atabâ ngala' sè simpel bhâi. Dâ' remma, tidak usah pulpen, tidak usah buku. HP-na kala'. Rekam, Pak. Ah, ini beli nyaman nih. HP-na kala' rekam, Pak. Allahumma shalli ala Muhammad. Kanjeng Nabi dhâbu sanèka. قال النبي صلى الله عليه وسلم، بسم الله الرحمن الرحيم. قال النبي صلى الله عليه وسلم، "اصنع المعروف ولو مع السفلة. اصنع المعروف ولو مع السفلة." اصنع المعروف, aghâbâyâ bâ'na dâ' ka bhâghus. Berbuatlah baik. Berbuat baiklah kamu. Aghâbâyâ bhâghus bâ'na. Jhâ' sampè' nyakè'è bâ'na. Jhâ' sampè' nyakè'è bâ'na. Tor lebbi-lebbi, jhâ' sampè' bâ'na ta' manyaman orèng laèn, mon sampè' orèng laèn bâ bisa bikin ta' nyaman ka bâ'na. Moso dhâggi' rè, Bas. Tokar rè dhâddhina, Bas. La tokar nè mon la bânnè bhârâng bhendher polè nè, Ma. Nèka kan padâ Islamma, padâ Islamma, padâ mukminna. Dhâddhi ngator marènta bhâghus nyegghâ jhubâ' padâ mukminna, padâ imanna rèya bânnè pas bân-sarombân, noro' atoran, bâdâ atoranna kèya. Allahumma shalli ala Muhammad. Tarètan sadhâjâ kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Isna'il ma'rufa walau ma'as safalah. Aghâbâyâ bhâghus bâ'na. Walau ma'as safalah, bân sanajjân abhâreng orèng-orèng safalah. Walaupun bâ'na menemukan seseorang, menemukan kelompok safalah, walaupun bâ'na nemmo safalah, berjumpa dengan orang-orang safalah, tetep bâ'na berbuatlah baik, menyampaikan yang baik, ator dengan yang baik, menyegah hal yang buruk, atur juga dengan yang baik. Sahabat mator dâ' Kanjeng Nabi, ta' paham, Ta' paham artèna safala ro, ta' paham. Dhâddhi sahabat mator dâ' Kanjeng Nabi, "Wa mas safalatu ya Rasulullah? Wa mas safalatu ya Rasulullah? Pasèra safala panèka ya Rasulullah?" Ca'èpon ajunan, dân kaulâ èpakon aghâbây bhâghus ka pasèra bisaos sampè' sanaosa dâ' ka orèng safala panèka. Safala panèka pasèra? Napa jâwâbbhâ Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam? "As-safalatu man idza wu'idha lam yatta'iz, wa idza zujira lam yanzajir." Catet. Sapa safala rowa? "Man idza wu'idha lam yatta'iz, wa idza zujira lam yanzajir." Sè èkoca'aghi orèng safala rowa, ca'èpon Kanjeng Nabi, orèng idza wu'idha, bilâ èpètètorè bhâghus, bilâ èla-bâlâin, bilâ èajhârin, bilâ èparèngatèn, èla-bâlâin, èajhâghin ka bhâghus, lam yatta'iz, orèng rowa ta' endâ', ta' endâ', ta' endâ' ngala' ka pètotoran, ta' endâ' ngala' ka ajhârân, ta' endâ' ngala' ka bâbâlâ'ân, ta' endâ' ngala' ka ajhâghân bhâghus. Èpadâ remma orèng nèka? Èpaksa'a. Èpaksa'a. Sè aberri'â petunjuk kaangghuy endâ' èajhâk ka bhâghus sapa? Kan sanèka ghâllu. Pertanyaanna kan ka sana. Sè pas dhâggi' nantowaghi orèng panèka mon èajhâk pas bisa endâ', èajhâk bhâghus panèka endâ', èparènta bhâghus panèka endâ', èpètotorè bhâghus panèka endâ', èla-bâlâin panèka endâ'. Sè ngator kaendâ'na orèng rèya sapa? Sampèyan. Oh, jhâ' ngoca' sampèyan-sampèyan, ta' bisa. Sadhâjâna panèka ngantos hidayah tor pètodhuna Allah. Coma kita tettep, maskè la orèng nèka ta' endâ' èajhâk ka bhâghus, nyarè cara tettep untuk menyampaikan kebaikan kalabân baik, untuk menyampaikan kabhâghusân kalabân bhâghus. "Walau kunta fazzan ghalizal qalbi lanfaddu min haulik." Muhammad, dhâbuna Pangèran, "Mon bâ'na pas odi' ghun sar-makasar ka orèng, Muhammad, orèng sè la jhâ' ta' endâ' èbâlâi, èpaksa, èpaksa, kalabân bâ'na odi' kalabân kasar, iyâ ta' kèra entar ka bâ'na orèng jârèya, Muhammad. Paghun ondur nyèmpang dâri bâ'na nèko." Dhâbuna Pangèran ka Kanjeng Nabi nèka. "Walau kunta fazzan ghalizal qalbi lanfaddu min haulik." Mon bâ'na pas sar-makasar ka orèng, yâ obus, buru orèng nèka. Nèka ontong mon buru, ma'. Ontong mon buru. Oh, pahala bâ'na. Aperrang apa? Sè rèng padâ imanna, padâ muslimma, aperranga. Padâ rèng Islam akèkèdhâ. Puh, sajân tamba akèkèt rosak polè dhâggi' tambâna. Ta' ghellem dâ' bhâghus jhâlânna amar ma'ruf nahi mungkar. Lah, caca dhi' kaulâ nèka bâdâ rèng sè ta' setuju ka ca'na nèka. Madhi la, la, ro'-toro' ka orèng sè ta' setuju ghi, torè setujuin bhâi kaulâ. Kaulâ caca kadhâ nèka nè, Ma'. Kaulâ caca kadhâ nèka, sebagian kelompok ada yang tidak suka. Sebagian kelompok ada yang tidak mau. Pasti sudah. Pasti. Jhâ' rèng termasuk ada cem-macem, Ma'. Oh, dâ' cem-macem ongghu. Dhâddhi, bâdâ sè ta' setuju kaulâ berbicara kadhi panèka, bâdâ sè ta' setuju. Kor sè jim-jiman, jâ. Kor sè jim-jiman. Bâdâ sè ta' setuju. Sè jim-jiman, iyâ jârèya sè ta' setuju. Iyâ jim-jiman. Bâdâ sè ta' setuju, aghun nèka bâdâ. Iyâ cem-macem la. Dhâddhi, kita kuliah, kaulâ ngajhâk dâ' sadhâjâ pencinta kuliah 371, yang tidak suka, ya lah, sudahlah. Tidak usah mendengarkanlah. Matikan pesawatnya. Kaulâ ngajhâk dâ' ca-kanca sè memang betul-betul pencinta kuliah 371, torè. Jhâlân sè kadhi nèka, nèka jhâlânna kuliah 371. Jhâlân sè kadhi panèka, nèka kuliah 371 yang punya. Nah, jadi kita selaku pencinta pendengar, pendengar pencinta, setia bahkan. Ah, dinalah. Orèng sè ta' setuju dâ' ka kuliah 371 jhâ' ro'-toro'. La noro', ator cintana panjhennengngan tettep ta'alè'è pasekken pakowat cinta kasina sampèyan dâ' kuliah 371, insyaallah. Jhâlân sè kadhi panèka karna Jhughân andi' kakowadhân, na'. Andi' hojjhâ kèya bâ'-abâ' nèka. Makè Kuliah 371 termasuk kelompok kecil, paling kecil bahkan. Paling kecil bahkan. Coma kaulâ bân panjhennengngan punya hojjhâ jhughân, andi' kakowadhân kèya. Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Sapanèka jhughân. Dhâddhi, abâli ka dhâbu sè ghellâ'. Dhâddhi, safalah nèka, sapa safalah nèka? Idza wu'idha lam yatta'id. Dhâddhi, orèng èajhâk bhâghus jhâ' ta' endâ'. Èajhârin ka sè teppa' ta' endâ'. Orèng abhâjâng, orèng abhâjâng jhâ' temmo sala. Bâdâ orèng nèka, Ma'. Wah. Teppa'na asolat, rè, teppa'na asolat. Peddhâng jhâ' ta' teppa' jhâlânna solat. Termasuk è sa'at sujud. Mon bâdâ anggotana sujud, pètto' anggotana sujud, enca'na dâlem hokom fikih, pètto' anggotana sujud, sè kodhu ètempattaghi semua anggota-anggotana sujud nèka, bâdâ di antarana orèng teppa'na sujud nèka, Ma'. Soko nèka ta' èpanèddhâ' ka tana. Kan syarat jhâ', syarat sujud kodhu manèddhâ' soko ka tana. Sokona ta' èpanèddhâ' ka tana. È sa'at sujud, kalabân mapelko' pol-empolanna kè, mapelko' ghârighi'na rèya, mon sokona ta' kèra kabbhi, Ma'. Iyâ, mon sokona ta' kèra kabbhi. Ta' bisa pas soko è sa'at sujud, sè bhâjâng orèng, apa jâng, apa teppa'na nongkèsèt, teppa'na nongkèrè'. Pas bisa nyabâ'â soko kabbhi, iyâ ta' bisa la. Pokokna sè penting, sebagian daripada soko bisa panyèddhing ka tana, termasuk mapelko' pol-empolan. È sa'at sujud, mapelko' pol-empolan atau mapelko' ghârighi'-ghârighi'na. Marè. Kaulâ pernah mangghi, nè. Kaulâ dhibi', nè. Pernah mangghi orèng asolat, justru ghârighi'na nèka pelko' ka dâlem. Ghârighi'na pelko' ka dâlem. Kan berarti ngorangè ka syarat napa? Syaratta sujud. Ghârighi'na rowa, ghârighi'na pelko' ka dâlem. Sèng ghârighi'na pelko' ka dâlem kan berarti bughi ka ghârighi' nèka sè manyèddhing ka tana. Ghârighi'na soko. Dhâddhi, ghârighi' sokona nèka èpelkot ka dâlem. Berarti sè èpanèddhâ' ka tana bughi ka ghârighi' nèka. Di atas ghârighi' nèka sè manyèddhing ka tana. Berarti kan tidak sah. Lah, nèka èbâlâi nè, Ma'. Tarètan. Napa, Pa', ka kaulâ? Dhimèn nèka. Solat polè ghi sampèyan. Ma' bhâjângnga polè. Bo. Ghellâ' sampèyan bâkto asojud, ghârighi'na sampèyan nèka ta' èpanèddhâ' ka tana. Malahan bi' sampèyan èpelkot ka dâlem. Mon di attas ghârighi'na atau bughi ka ghârighi'na sè ka tana. Yeh. Napa ra bhâjâng, yâ bhâjângnga polè. Wah. Ngoca' sanèka ka kaulâ nèka, Ma'. Ghi ampon. Bilâ remma èpaksa, "Bhâjâng polè sampèyan, mon ta' bhâjâng sampèyan mentokol." Wah, ta' bisa. "Idza wu'idha lam yatta'iz." Kita tetap berbuat baik kepada mereka-mereka yang diajak untuk baik, tidak mau baik. Dhâddhi pas èambu ta' èajhâk napa? Bânnè èambu ta' èajhâkin, tetep kita nyarè jhâlân, nyarè cara, jhâ' rèng kodhu èberri' akal, Ma'. Èberri' akal, akal èghâbây angghuy yakin ka apa akal nè? Angghuy akal la. Dâ' remma orèng laèn sè bisa tetep, sè bisa mau diajak untuk baik, ya tambahin du'a la. Ya Allah, ma' dân kaulâ jhâ' ngajhâk bhâghus ka orèng laèn, ta' ghellem dâ' bhâghus, Pangèran. Padahal la dân kaulâ ngajhâk kalabân bhâghus, Pangèran, kalabân teppa', Pangèran. Dân kaulâ ta' sar-kasar, Pangèran. Dân kaulâ la ngalosèn, Pangèran. Dhuli-dhuli, Pangèran, petunjukna ajunan parèngaghi, Pangèran, tunjukna ajunan, petoduna hidayahna ajunan parèngaghi. Sabhârengngè du'a. Jhâ' la kopangaddu ora' malolo. Jhâ' ghun bâ' la ngaddu ora' malolo. Torè bhârengngè nyo'on ka Ghustè Allah. Karna sè aberri'â hidayah kan Allah, Ma'. Nèka sè pertama, makna safalah, "Idza wu'idha lam yatta'iz." Bilâ la èberri'i bhâghus, ta' endâ' ngala' ka bhâghus. Bilâ èpatotorè bhâghus, ta' endâ' ngala' ka pètotor bhâghus. Bilâ èajhâghin kaangghuy dhâddhi sè saè, ta' endâ' ngala' ka sè saè. Èajhârin èpateppa'a, ta' endâ' ngala', iyâ ta' endâ' teppa' rè la. Buktèna ghi' ghellâ' rowa la. Pa', sampèyan asolat polè ghi, ma' bhâjângnga polè. Bhunten. Kaulâ ghi' bhuru nangalè sojudda sampèyan ta' ghenna' sarat. Nangalè sojudda sampèyan ta' ghenna' sarat. Solat polè ghi, mèlè solat sampèyan teppa', mèlè ta' osa ghântè'èn sampèyan. Yè. Mèlè abhâjâng, yâ abhâjângnga polè. Ondur, Pa'. Ondur sambi ngoca' sapanèka ka kaulâ. Mola marè abhâjâng, yâ abhâjângnga polè. Adhila, adhi sè tang bhuktè mon la. Èpaksa orèng panèka. Kaulâ du'aaghi, ma', ya Allah. Abdhina mateppa' orèng panèka sè èkatangalè sala sareng dhâng kaulâ ta' endâ' èpateppa' ka'dinto, ya Allah. Pètodhuna dhuliyaghi parèngaghi dâ' ka orèng panèka, ya Allah, pola mangkè pètodhu bâdâ rèng laèn dhâggi' sè mateppa'aghi. Kan sanèka, lè. Nèka sè partama. Sè nomer duwâ', ma'nana safala panèka, "Wa idza zujira lam yanzajir." Ma'nana safala nèka, "Wa idza zujira lam yanzajir." Bilâ teppa'an panèka aghâbây sala, bilâ teppa'an orèng panèka aghâbây kalèro, bilâ teppa'an orèng panèka alako ma'siyat, bilâ teppa'an orèng panèka alako hal-hal sè èlarang Allah, "Idza zujira lam yanzajir." Bilâ ècegghâ dhâri perbuatan sè sala, tidak mau mencegahnya. Bilâ la èpaambu, ta' endâ' ambu. Bâdâ remma orèng sè lakar pola ta' endâ' ambu, èpaksa. Cè' rèng-orèng nèka andi' sahadat. Orèng nèka andi' sahadat. Dhâddhi kita cuman menyampaikan saja. Sampaikan yang baik, cegahlah yang jelek. Dicegah tidak mau, ya udah. Sudah, mungkin, ya, kita jangan putus asa juga. Dhâggi' sè polana nyegghâ orèng laèn ta' endâ' ambu, bah, ta' nyegghâ polè. Oh, jangan. Cuman tetep kita, napa? Isna'il ma'ruf. Tetep kita kaulâ bân panjhennengngan berbuat yang baik. Berbuat yang baik. Tetep berbuat yang baik. Selagi orèng nèka ghi' andi' sahadat, ma'. Orèng laèn ghi' andi' sahadat. Orèng laèn ghi' andi', napa nyamana, andi', ya, iman lah. Kita berbuatlah baik. Insya Allah, kaulâ bân panjhennengngan berkeluarga kalabân sapanèka, berumah tangga kalabân sapanèka, bertetangga pun juga kalabân sanèka. Insya Allah, kehidupan kita abâli ka sè adâ' ghellâ' apa? Sè ta' ghâ'-pegghâ', selalu berharap neng dâlem kaodi'ân al-amnu, aman, aman, aman. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Buh, kala'na ètemmo, jhât. Kaulâ bân ghu-lagghu nè, ma'. Kan malem nèka jhât malem dâteng, ghi. Malem dâteng di acara dâri lowar. Dhâddhi sè tèdung kadhâng ta' dhuli ngèdhâ. Dhing la tèdung, sobbhu kodhu jâgâ. Sobbhu kodhu ngimami. Kodhu jâgâ, kodhu ngimami. Solat sobbhu. Marè solat sobbhu wiridan rè kadhâng la car-kalacèr. Oh, car-kalacèr. Katon duru la, katon duru. Nah, sampè' Kuliah 371 èbhârengngè katon duru, ampo. Pegghâ'. Abit, abit, ta' cacat. Muncul polè. Ah, teppa'an tellièr, teppa'an tellièr. Ètemmo carana bi' kaulâ, wah. Arèya. Nga' rèya ra carana. Mangkana kaulâ kan molaè ghellâ' kan ta' katon duru kan. Nah, aman kan? Ta' katon duru. Dâ' remma carana? Sabellunna ngantang kaulâ ngènom kopi kaulâ, ma'. Waduh. Nyarèaghi kopi sè bâk lengnget rowa sakonè' bi' kaulâ. Nyarèaghi kopi sè bâk lengnget. Nah, nè cengar nè, Pak. Cengar. Dhâddhi carana lagghu' rè kodhu kopi polè dengan tangan. Allahumma shalli ala Muhammad. Sadhâjâna jhughân sampèyan, pencinta Kuliah 371, siap mendengarkan pengajian, ya, ambil kopinya, minum kopi. Minum kopi. Biar mendengarkan suara Kuliah 371 ini ta' lèng-ngalèlèng ka dâ' emma rowa. Ya, mon aghâbây kopi, jhâ' teppa'na kuliah, ma'. Teppa'na kuliah ghâbây kopi, èlang dhâggi' kuliahna nèka. Sebelumna kuliah, baru bikin kopi, ngene lho. Sebelum kuliah bikin kopi. Ghi' sambi minum kopi. Ta' katondu. Ta' katondu. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Nèka tarètan pengertian daripada aman, mandhâr-mandhâr kaulâ bân panjhennengngan dalam rumah tangga, dalam keluarga aman, amin. Bân tatangghâ aman, amin. Bi' lingkungan aman, amin. Bi' sadhâjâna tarètan Islam aman, amin. Bi' sadhâjâna umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam aman, amin. Jhughân mandhâr-mandhâr wilayah kaulâ bân panjhennengngan. Sumenep. Pamekasan, Sampang, Bhângkalan, bân daerah-daerah sè laèn, Madhurâ, Jhâbâ Tèmor la khusussa, Jhâbâ Tengnga, Indonesia. Indonesia sadhâjâna. Mandhâr èparèngana kaamanan sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin, ya rabbal alamin. Mandhâr masyarakat ta' lebur atokaran. Mandhâr masyarakat lebur kor-akor, ta' atokaran. Amin, amin, ya rabbal alamin. Pencinta pendengar Kaulia 371 sè bhâdhân kaulâ hormatin, pas sè nomer 2, tarètan, sè diharapkan lèbât arebbhân samasa kaodi'ân nèka, was-sihhatu bân sehat, al-amnu was-sihhah. Tsalasatun laisat laha nihayah. Al-amnu, sèttong, marè ghellâ' la. Was-sihhatu bân sehat. Kasehatan torè jâgâ, kasehatan jhâ' ngambuwâghi obat. Kasehatan jhâ' ngambuwâghi jhâmo. Kasehatan jhâ' ngambuwâghi obat. Kasehatan jhâ' ngambuwâghi jhâmo. Torè kasehatan ngambuwâghi jâgâ sehat, jâgâ sehat, jâgâ sehat, jâgâ sehat. Al-himyah khairun min syurbid dawa, ca'èpon Kanjeng Nabi. Ajâgâ kasehatan nèka dâri sombherra panyakèt, nèka lebbi baik daripada minum obat. Ghi' sapolong sampèyan andi' obat ini, andi' obat ini, andi' obat ini, andi' obat ini. Sampèyan pas napa? Bân-srombân, terutama pola makanna bân-srombân, ta' ngator bâkto tèdhur, ta' ngator bâkto istirahat, salalu èangghuy bhâdhân nèka. Akhèrra, bilâ la songkan, can sampèyan, "Dinah ra, jhâ' engko' andi' obat rèya, jhâ' andi' obat rèya." Oh, jangan. Jangan. Jâgâ sehat nèka penting. Jâgâ sehat nèka penting. Jâgâ kasehatan, pola makan, torè ator pola makan, ya. Dhâbuna Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Aslud da' minal baradah." Sombher panyakèt rè dâri baradah. Napa baradah? It'amut ta'am ba'da ta'am. Wasyurbu aqibat ta'am. Dhâbuna Kanjeng Nabi, sè èkoca'aghi sombher panyakèt nèka dâri makanan setelah makanan. Dâri makanan setelah makanan. It'amut ta'am, memakan, beri kakanan, memakan ghâllu, setelah makanan. Dâri makarep nèka. Kita, Bu, makanan yang sudah masuk dalam perut, sebelum halus, hancur yang di perut, udah dimasukin kembali. Nah, ro nyamana, nèka sebab-sebab mon dhâddhi sombher panyakèt. Èngghi, dhâddhi tabu' kita ègilis kanan, ro. Èssèna tabu' kita èpalos kanan. Nah, otabâ èpaso'è nasè' polè, èpaso'è makanan polè, èpaso'è makanan polè, èpaso'è makanan. Lah, rowa, aro sè dhâddhi sabâb sombher panyakèt. Satu. Dua, wasyurbu aqibat ta'am. Bân minum setelah makan. Itu tidak baik juga. Lebih baik kita minum di saat makan. Nah, itu lebih baik. Minum di saat makan. Daripada setelah makan langsung minum. Nah, ini kurang baik dia. Jadi lebih baik dari rumah. Nah, kasih jarak, kasih jarak. Nah, atur jarak, jaga jarak. Jaga jarak, jaga jarak. Jadi jaga jarak karena Covid malolo. Jaga jarak, jaga jarak antar makan dan minum. Kaulâ alhamdulillah nyoba panèka, masyaallah. Nambâ sehat ongghu ka bhâdhân. Dhâddhi marè ngakan jhâ' ngènom. Tunggu paling lama setengah jam, baru minum. Sini gila. Allahumma shalli ala Muhammad. Cètto kan dhâbuna Kanjeng Nabi nèka justru nyambi panyakèt. Kan kadhâng mon orèng, iyâ, jhâ' ta' nyaman, jhâ' la kadhung biyasa, ma'. Jhâ' ta' nyaman, kadhung biyasa, ampon dhila marè ngakan ngènom, paongghu, apa polè sè ènom aèng cellep, aèng kulkasan, aèng es, gog, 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 oh, panyakèt. Panyakèt. Dhâddhi, carana ajâgâ jhâu salamet dhâri sombherra panyakèt saka'ènto. Dhâbuna Kanjeng Nabi nèka. Dhâddhi, sopajâ kaulâ bân panjhennengngan tetep sehat. Ghi sambi nyo'on ka Allah, sokkorèn kasehatan nèka, maka ajâgân sè nomer 2, Qauliyah 371, paongghu asokkor dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pas ajâgân sè nomer 3, 371, torè pa'-teppa' bhender-bhender apola tèngka lebbi-lebbi aibadah tor ato'at dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pas sè terakhir, salaèn kaulâ bân panjhennengngan nèka ngarebbhâghi kasehatan barokah, kasehatan nambâi ontong, nambâi salamet, nambâi pojhur, nambâi kabhâghusân, jhughân sè terakhir abâli ka sè èdhâbuwâghi ghellâ', wal kifayatu bân kacokobhân. Kadhi napa abâ' neng dâlem kaodi'ân, salanjhângnga abâ' odi' nèka sareng Ghustè Allah èparèngana kacokobhân, ta' ko-lako nemmo korang. Orèng sè korang bânnè kèng karna jhâ' dâlem kabâdâ'ân korang, justru sajân tamba rejekkèna bânnya' dhâddhi, buktèna ampon, rèng-orèng sè soghi, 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 tamba soghi, tamba korang, soghi, tamba korang, soghi, tamba korang. Orèng sè soghi sè tamba korang nèka dhâddhina kèkèn, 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 cerrè', meddhit. Arowa akibatta orèng soghi bilâ la korang, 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 korang. Arowa pas dâteng panyakèt kèkèn, dâteng panyakèt meddhit, dâteng panyakèt cerrè'. Allah Ta'ala adhâbu ka sowarghâ, "Anti muharramatun ala kulli bakhilin." Hè sowarghâ, bâ'na haram èpaso'è orèng sè kèn-kèkèn, bâ'na haram èpaso'è orèng sè moweddhit-moweddhit, bâ'na haram èpaso'è orèng sè cerrè' dâlem cepplèng, cepplèngnga dâlem. Nah, moghâ-moghâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala pangghiyân bagi mangkèn abhâkta kamanfaatan lebbi-lebbi lèbât jhâlân tello'. Pabânnya' dzikkir ka Allah, paongghu asokkor ka Allah, jâgâ ibadana, jhâ' papolopodhân ibadana, jhâ' papolopodhân pola tèngkana. Pola kaulâ bân panjhennengngan pas dhâddhi èparèngè kacokobhân sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Amin. Aman. Amin. Pas jhughân sehat. Amin. Kacokobhân. Amin. Amin, ya Rabbal Alamin. Sakèyan cokop sakèyan bisaos. Moghâ-moghâ napa sè èsampèyaghi abhâkta manfaat, abhâkta barokah. Insyaallah, secara langsung, salastarèna ka'ènto jam 9, qauliyah 37 langsung neng è Karduluk, kadhâjâna, è daerah Bendungan, dhâggi' dhuhur, qauliyah 37 langsung, insyaallah neng è Kecamatan Mending, dhâggi' malem, insyaallah neng Kecamatan Saronggi bisa langsung berqauliyah 371. Moghâ-moghâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala napa sè èpadhâpa' mangkèn dhâddhi manfaat tor barokah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabihi ajma'in. Allahumma hdina bihudak, wa la tuwallina waliyan siwak, waj'alna mimman yusari'u fi ridhak, wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa 'asak. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, Rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabatina lana fi dinina. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sabellunna dhân kaulâ notop, dhân kaulâ parlo ngènga'è, jhâ' loppa'aghi salat duha, jhâ' loppa salat duha, ngèrènga salat duha, ngèrènga salat duha. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hilal, Hilal. Hilal, Hilal. Warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Salam warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. Minta tolong, Pak. Sandella jhâ' pataporo, Pak. Mau. Jung, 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 jung. Èngghi, Pak, èngghi, Pak. Entar morop sandal apa? Jadi pas lagi kecorongan letu atau kerja. K137, Bang. Siap. Lanjut, ya, Sir, lanjut, Sir. Oh, èngghi, èngghi. Sapa rè andi' anu, è? Bâddhâna bhâko cècèr, è? Bang Barokah. Nah, lanjut. Bang Barokah. Ditorna kaènto, abdhina kaènto. Lanjut. Assalamualaikum, cari yuk. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sè ngajhâr, Sar. Adâ', bânnè entara ka ghedhung kaonjhângan arèya. Ta' osa dâsi-dâsi bânnè rèng Bâlândhâ. Terus. Mara ra, sè ya'-laya' bhâi. Yâ, entara dâ' enna' bân adâsi-dâsi. Nèng kaulâ lèlar mè' matè polè anu, Din, Bân. Pina la. La lèlar. Pina la mè' matè nèng kaulâ. Cècèrè. Soro yè. Cècèrè. Sandal-sandal aprah. Mè' anu, mè' pina la matè polè tèngghu ghâllu. Soro iyâ ma' cècèrè. Soro bâdâ tas. Ta' sabâ' è adâ'ân, tako' cècèr. Nèka ya contona, pon. Nah, soro sabâ'-sabâ' è adâ'ânna bilâ ru-kaburu cècèr. Ya, bâdâ polè, lipen cècèr, ya. Bu, Bu, lipenna cècèr, Bu. Èkè èmo'. Ro beddhi sok. Ayo beddhi sok, mon anu lipen, tat kulitat deh. Cem-macem. Toalis, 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 cècèr, toalis, cècèr. Bu. Lipenna cècèr, Bu. Apa kantel tao sa sambi lipenna? Toalis. Èngghi, èngghi. Sè la bâri' lipenna bârnana biru. Pasèra sè ghâdhuwân lipen cècèr bârnana biru nèka bâdâ tempat. Andi'na Ratna, ghânèka andi'na Ratna. Oh, Ratna, lipenna biru, waduh. Aduh, ngakong sè ta' kaè ghânèka. Aduh, pas bârnana biru lipenna. Nèro artis. Mon ambârna biru, ennyadda jhâjhâ. Odi'na artis biru, mon rè'na umum kan mèra. Molaè sè ghi' kona. Mon sè kona sakalè bânnè lipen bânnè èangghuy. Popossa dâunna jhâtè. Ko' ma' ennyadda jhâjhân, kasobbhân jhâjhân. Ampèyan, Mbak Ningsih, ghântè. Pak F. Nèka justru ngedheng ghi' padâ bân sè ngeblok. Pasèra nèka, ghi? Alamat disembunyikan dan nama. Nama Nora, alamat Lenteng Timur. Oh, bidhina semma', Mbak Nora, Lenteng Tèmor, ghântè. Jenengan ka'dimmaèpon? Kaulâ lèngsèr è Dhisa Giring, Kacamadhân Manding, ghântè. Abdhina ta' onèng, abdhina pendatang Pamekasan ka'dinto, ghântè. Oh, Mekasan ka'emma sampèyan? Daerana napa Kadur, Palarangan, Kota, ghântè? Blumbungan. Oh, Blumbungan. È bârâ'na compo'na keluarga. Kaulâ keluarga neng Kacamadhân Kadur, Dhisa Kertagena Tengnga, sampèyan berarti di bârâ'na, ghântè? Girendas, ghântè. Èngghi, abit pon ghi bâdâ Lenteng, ghântè. Kèngèng 10 taon ampon, ghântè. Ah, 10 taon, ollè bâdâ tello', ghântè. Tao mon sangèng teppa' ka sapè jhubeng ta' ngakongè sakalè. Masya Allah, ma' bisa, ghântè. Ta' onèng, ghântè. Bâ sampèyan mon ka Sumenep lèbât Bicorong ghi, ghântè. Punten, lèbât Kopedi. Ongghu engko' lèbât Kopedi dâ' dâjâ bisa. Lèbât Teggenna dâ' dâjâ kèng ongghâ'ân bârâ' ka Kasangka bisa. Lèbât Bicorong bisa ghi, Kanti. Ghi kèng ta' toman lèbâdhân. Ghi lèbât Kopedi bisa, Yan. Ongghâ'ânna ta' tapè sara, Kanti. Pola rajina semma' sareng Kè Mesduk, Kanti. Anu, ghi, è Teggenna, ghi. Semma' ka Kè Bardi almarhum. Kassa kan Bung Baru kaulâ Teggenna Tengnga, Kanti. Assalamualaikum. Teggenna iki. Teggenna Tengnga. Mangkèn, ghi, Pak Nora. Waalaikumsalam. Siapa, Pak, Kanti? Oh, Joko Doso. Kaulâ lèngsèr Giring Manding, Kanti. Oh, èngghi. Bânnè ka tèmor, Pak Joko, dâ' Morlao', Kanti. Èngghi, èngghi. Ajâ' ghulâ Doso mon bun lao'an, ghi, Gan. Èngghi, mon bun lao'an daerah Beringin. Loros dâ' tèmor. Semma' ka Rasid pola, Kanti. Kaulâ dâ' Morlao' Polsek Manding. Dâ' Morlao' Polsek Manding. Mon dâri kantor pertanian Giring rowa dâ' Mordâjâ, Kanti. Dâ' tèmor pintu gerbang, loppa' ka tèmor 2 kilo satengnga pas dâ' lao'. Jurusan ka BLK, kora. Ganti. Oh, jhâ' ka lao', Bang. Enten, cuman 388 meter, Kanti. Nèka dâ' lao'an mon satengnga kilo tennonan pon, Kanti. Pasèra, pasèra, Kanti? Narwi. Narwi. Ongghi, semma' maso' kaulâ. Dâjâ lao' lurus laju. Palèng ka Narwi kènè' 400 meter, Kanti. Oh, èngghi. Èngghi kaulâ sobung signal la nèka kèng bisa ghârâ èmonitor dengan jelas. Sè kaulâ kadhi napa nèka, Kanti? Bang, alhamdulillah. Saè dâ' bân kaka' Cinta. Tèngghi, Pak Joko, padâ Pak Nema Bipa, Kanti. Kenapa? Cè' ghulâ. Oh, èngghi, èngghi, Tobelo. Kaka' ento sobung deng-ngeddengnga, kaka' Super Setik bân bisa mon dâri Tobelo, Tambak Sari. Napa polè Beringin, Kanti. Ghulâ dâpa' palèng sèr. Mangkèn ghulâ Pak Joko nèka bâdâ sè ngecek. Nèka pasèra nèka? Dâri Gending, ghi, Kanti. Èngghi. Nèka Regen, Gending Bun Lao', perbatasan Kecamatan Pragaan, perbatasan Karduluk. Kadhi ponapa dhi ghulâ palèng sèr? Bâ, manabi Gending bâgiyân lao'na saè sadhâjâ kanto nè. Laèn moso Gending daerah dâjâ pasar nèka skip ka kanto. Tapè manabi Gending bâgiyân ngalao' saè sadhâjâ. Sè kaulâ kadhi napa nèka? Dâpa' ka Regen, Kanti. Ta' osa kabâter, Pak Lèngsèr. Ngajhun dur. Ngajhun dur, Kanti. Torèk. Pon mènabi kadhiyâ sè panjhennengngan ka'dinto pamancar rajâ ka'dinto. Ka'dinto dhân ghulâ namong nè'-kènè'. Lèngsèr ngèrèng, yâ. Bâdâ ca-kanca dhân ghulâ amonitora. Èngghi, èngghi. Mè' pola bâdâ cèr-cècèrra ka'dinto warga sè ghi' agabung èyatorè ghântè. Kontak. Bang Regen, ghi. Ini Bang Regen ta' dâpa' kan, Cong. Bang Regen. Oh, kaalengan ghunong anu nèka, Ghunong Basoka ngara ghântè. Tanya'aghi, ghi, Bang Regen, embi' sampèyan anu, ghi, monitor sowarana Joko è Doso', Bang Regen, ghântè. Punten, punten. Dhân ghulâ ta' bisa amonitor modulasi Joko. Joko pasèraèpon. Punten. Namong kaagunganna panjhennengngan sè bisa amonitor dhân ghulâ. Oh, padâ-padâ ta' dimonitor, ghi. Ya, Pak Joko tidak bisa mendengar suaranya Regen, Regen tidak mendengar suaranya Pak Joko. Sama-sama. Ta' onèng, Pak Joko, monitor sowarana Nora dânteng tèmor, Pak Joko, ghântè. Anu, matè. Speaker toju' nèng èdhân kontak, ghântè. Oh, èngghi, èngghi. Coba tanya'aghi ka Mbak Nora. Ah, Nyanya Nora ada di sini masihnya, ghântè? Ada, ghântè. Punya sampèyan nyampe ka Pak Jokonya. Berarti besar pancarannya, ghântè. Kokroko, ghântè. Sè sèra, sè Joko ghi, ghântè. Kagunganna. Oh, sè kaulâ lang-ngèlang, ghântè. Bâdâ awak karowak, ghântè. Oh, palèng ècapo' seplet ghânèka sè kaulâ, ghântè. Ponapa-ponapa ta' ngèdhing, ghântè. Sampèyan ngangghuy antena apa nèka, ghântè? Dipol Jamil. Oh, Dipol Bahri ghi la. Palèng nyarè'aghi dâ' bârâ' ghânèka. Ghânèka kan satengnga pangara, Pak Nora, ghântè. Boleh lah, Pak Nora. Dari yolok nèng Pak Sebolo, tanya kan bener. Oh, ajâgâ Pak Nora kan to, Bang Raja. Nèka padâ rèng bârâ'na kèya. Ghântè. Nora apa Nuri? Nora, orèng Blumbungan asalla, ghântè. Ya, lanjut lah. Lanjut, Pak Lengser, ditunggu teman-teman di 410 ini. Oh, èngghi marèna, Tor. Tenang. Pak Nora, ghântè'è anten biyasa, Pak Nora, ampon jhâ' ngangghuy Saiful Bahri, Pak Nora. Ta' bèrès ghânèka pancaranna, Pak Nora, ghântè. Marè ghântè'è partikel, kèng ghulâ sè anu ta' onèng. Normal. Assalamualaikum. Ba, sèra nèka lalakè'? Assalamualaikum, Pak Lengser. Oh, èngghi, Pak Nora, kaulâ ngallè pangkalan lu, Pak Nora. Pon olok lu jân-jân sè laèn, Pak Nora. Iyâ, torè. Assalamualaikum, Pak Lengser.